Caina ókkolor matár mazé becá beci buddí. Onorá soón, Caina ókkole ki gorér? Caina ókkole endilla uggúa micín nelaiyé dé, micín gán lagai diyóre zendilla búl faní óibo, búl faní inottún ki goríbo, sáf faní nelaibó, hái fare dé endilla faní. Onorá soón, e filtar íba golai dé, filtar íba golai dile mottor búl faníre foriskar banaibó. E filtar goi onorá soón, hotó cúndor gorí bañdér, bála gorí musori dedde bañdér dé soón, buar dé, búl fanír mazé sáf faní bair goríbolla. Onorá soón bála goríyore. Bídiyo gán fottí zone cíyar gorí diban, onorá soón keéngoríyore búl faníttun sáf faní bair gorí dé. Fottóm cúrur mazé búl faní, onorá soón hondilla búl faní, becá beci búl faní. E búl faní ínottún sáf faní bair goríbo dé. E sáf faní bair goríbolla bóliyore filtaror mazé golai diyé búl faní gín. Eçakuttún soón onorá ela, tí sáf faní forer hondilla kellíng, anannan foriskar faní. E faní gín hái faribó dé endilla, onorá soón hondilla sáf kellíng. E faní gín hondilla soón, duanor mazé fanír botol ókkol besé dé endilla, háito mone hoó fán dekíle mottor hondilla kellíng faní soón onorá. Bídiyo gán fottí zone cíyar goríyore oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diban.